Nshuti bagenzi namwe bakunzi ba radio televiziyo Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini turabaramukije aho muri hose tubifuriza amahoro y'Imana. Tunabashimira mwebwe mwese mwakoze subscribe hano kuri radio televiziyo Inkinzo. Turarika n'abatarikora kugira mu muyikore mubashe kubona amakuru y'ukuri ndetse mubashe kubona amakuru ya kahise kibi bihugu by'aka karere kibiyaga binini Afrika ndetse no kwisi yose muri rusangi. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku kibazo cy'ubutungane mu gihugu cy'u Burundi. Ikibazo cy'ubutungane mu Burundi carabaye akananira abahinga, abantu benshi cyane barafatwa bagafungwa atategeko na rimwe rikurikijwe, eka mbere niyo baburanye bagatsinda ntibari kugwa. Muri studio za radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini twakira intumwa y'Imana akaba n'umusesanguzi Bernardo Ntungwanayo. Apotre Bernard Ntungwanayo turakuramukije tuguha ikaze muri studio za radio Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini. Ndabaramukije nanjye ndaramukije n'abazotwumviriza n'abariko baratwumviriza. Apotre uri intumwa y'Imana mu bantu, ukaba umwanditsi w'ibitabo, ukaba uri n'umushakashatsi n'umusesanguzi mbere ku batabizi. Akaba ari wewe werekanye ubwa mbere inkomoko y'ubwami bw'u Burundi muri Munyonyo 2022. Niwe werekanye idonido ry'amoko mu karere k'ibiyaga binini, ukaba wace wiyemeza kugwanya ivyiyumvyo by'ihonyabwoko n'ihonyabwoko n'ivyaha bibishamikiyeko. Abanywanyi ba radio televiziyo Inkinzo ijwi ry'ibiyaga binini baradusavye ko twokubaza ukubona ikibazo cy'ubutungane bw'u Burundi kubijanye n'abafungirwa ubusa. Twagomba no munsi ubwire abatwumviriza ingene abakenyezi n'abigeme bahabwa ubutungane mu Burundi. Murakoze cyane, ni kibazo kitoroshe kumbaza ibijanye n'ubutungane mu Burundi. Mu Burundi nta butungane buhari mu ijambo rimwe. Ubutungane mu Burundi buheruka kera cyane. Biheruka kera cyane, n'abagerageje kubuzana byagiye birapfa kubera inyungu zabo bashira imbere, ugasanga bamwe baratunganirizwa ku ruhande rumwe abandi bo ku rundi ruhande ntibatunganirizwa. Nagira ngo ibi bintu bicemwo ibice bibiri canke mbere bitatu. Igice cya mbere turabe ubutungane bwo mu gihe cyo ku ntwaro y'ubwami. Ubutungane bwo ku ntwaro y'icami uhereye kuri Ntare Rushatsi Cambarantama, umwuzukuruza wa Ntare Karemera Ruhinda, Karemera Kasinzi wa Nyamuhanzi wa Ndoba, umwami w'u Rwanda rwa Gasabo. Uyo Ntare Rushatsi Cambarantama niwe yimakaje atsimbataza ugisata c'abashingantahe cyangwa ubushingantahe mu Burundi. Ubwa mbere nagira ngo mbwire abatwumviriza cyane cyane ugwaruka yuko urwego rw'abashingantahe ruboneka mu gihugu cy'u Burundi honyene ku isi nzima. Abashingantahe rero baba ari abantu bamize akabuye k'abagabo, abantu batagira ko umugayo, babana neza n'abandi, batunganiriza bashwanye bakabunga kugira ngo babane mu mahoro. Ubushingantahe bwaratsimbataye ku buryo wasanga hari igihe n'ababanyi canke ibihugu tubana barashobora kugisha inama ubwami bw'u Burundi ingene boshobora gutunganya ibijanye n'ibibazo hagati yabo mu bundi bwami bwari muri kano karere k'ibiyaga binini. Ikindi kintu gikomeye nuko ico gihe nta watanga igiturire kugira ngo yatigwe, ariko mu nyuma mu zindi ntwaro ari intwaro za Repubulika ikitavuzweho n'ibijanye n'intwaro za demokarasi, umuntu afise amafaranga, umuntu afise ibyo atanga cyane cyane ibiturire n'inzoga baramwatira atari uko ari umushingantahe. Mu gihe rero cyo ku ntwaro y'ubwami ni bande baba abashingantahe? Ku ntwaro y'ubwami abanyagihugu bose bamwe bose wasanga bafite icyo bagejwe mu gihugu. Umuryango kanaka ukabujeje gukorera ubwami ibirabana n'iby'inka na karorero, ari ukuragira ari gukama. Ugasanga ari undi muryango urabana n'ibijanye n'ivy'indimiro, ibijanye no kurima.
hakaba hari undi muryango ujejwe kwegeranya ivyimbuwe hirya no hino mu gihugu bategura gukora umuganuro kugira ngo abarundi bashobore gusangirira hamwe ku muganuro. Ivyo byaba buri mwaka. Ugasanga hari undi muryango ujeje kubika amabanga y'ubwami bw'igihugu aribo bita abiru. Abo wasanga bafite amabanga yose y'ubwami bwo kuva ku mwami wa mbere Ntare Karemera kuduga gushika kuba hari icyo gihe bagenda babihanahana mu muryango bakabivuga kuko bataba bazi kwandika, barabivuga umuntu akabaza inkuru kandi izo nkuru zakahise bakazibika mu mitima yabo, hanyuma bakaja barabyibukiranya cyane cyane iyo bicaye hamwe no mu gihe cy'umuganuro. Ubushingantahe rero nabwo bwahabwa bamwe bo mu miryango itandukanye muri iyo miryango yose, ariko bagenzuwe neza bagasanga ari abantu bimvuga kuri bo batigenza ku bandi ngo barondere gushwana, bakaba ari abantu bashaka kuzuriza abantu gutanga impanuro nzima zubaka. Hanyuma bamaze kubagenzura kuko babanza kugushira mu mutamana, hanyuma ukava mu mutamana ugaheza ukaja kwatirwa ukamushingantahe. Iyo rero watiwe ukaja muri ubwo rw'abashingantahe wabura umuntu akomeye cyane mu bijanye no kuzuriza cyangwa gutunganiriza abarenganywa. Icyo gihe rero nagenda babwire yuko hariho abantu batashobora kuja mu rwego rw'abashingantahe. Ubwa mbere, ingabo z'ubwami cyangwa ingabo z'umwami cyarazira yuko zija kwatirwa ngo babashingantahe. Kubera iki? Kubera ko igihugu gitewe cyangwa umwami agomba gutera uwundi mwami, izo ngabo zagenda kugwana. Iyo zigiye kugwana zarica abantu. Rero umushingantahe agomba kuba atari umwicanyi. Rero niyo mpamvu ingabo z'umwami zitigera ziba abashingantahe, ko zaba zifite kandi kabuto akandi kabuye zamize zo gukurikiza amategeko y'ubwami n'igihugu mu buryo bwo kurinda umutekano w'abanyagihugu n'igihugu, ndavuga ubwami aho bugeza gutwara. Hari abandi bantu bataba abashingantahe. Abihebeye Imana ntibaba abashingantahe, kuko kwihebera Imana ubwabyo ni ubushingantahe burenze cyane ubushingantahe bwo kwatirwa n'abashingantahe cyangwa n'abagabo. Kuko bo ubushingantahe bwabo bw'abihebeye Imana bwaba bushingiye ku ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana n'ukuri. Ijambo ry'Imana rirunga, rirabohora, rikunga, rikatunganiriza abantu. Ni ukuvuga rero ubaye umusaseredoti ukaba umupasitoro, icyo gihe waba ubaye umushingantahe, kuko n'abajya wabana nabo warabuzuriza. Ariko ubwo bushingantahe bwari butandukanye n'ubushingantahe bwo kwatirwa ukaba umushingantahe mu gihugu. Ibyo rero niko byari bimeze ku ntwaro y'ubwami. Ku ntwaro ya repubulika niho abashingantahe twagiye tubona harimo abasirikare, twagiye tubona hajamwo abihebeye Imana. Aho rero niho ubushingantahe bwatangwa gutosekarira. Icya kabiri, ndazi ko ibi byo abavyumva ari bake. Ubushingantahe ntibwarenga urubibe. Ubushingantahe nubwo mu gihugu hagati butunganiriza abanyagihugu, butunganiriza bene Burundi. Hanze umushingantahe iyo asohotse igihugu yasohokana ubuntu buri muri we nibwo bwajana nawe. Ariko mu ntwaro za demokarasi cyangwa cya gatatu nababwira, twasanze ubushingantahe bugenda mu bindi bihugu, mbere bakatira abashingantahe mu bindi bihugu. Ntitwanse uwo mugigwa, ariko ngira ntitwowita gutyo. Tuwise gutyo twumva ko ari ibindi, kuko ubushingantahe tuba twamaze kubutitura. Kuko ibyo bihugu ugiye kwatiramwo abo bantu ngo n'abashingantahe, haba hariho amategeko agenga bo muri ico gihugu, yuko urenganijwe ahamagara polisi n'abo umwana,
kandi amategeko muri icyo gihugu uwitwaye urubanza ruranyaruka bagatunganiriza uwo muntu neza, abashinga ntahe ntacyo bazobabaza. Rero hamwe ndabwira abantu ngira ngo kwiga cyane bishobora gutuma umuntu aba ikijuju, ko ntibyumvikana ibikorwa bikorwa muri ibyo bushinga ntahe. Rero ubutungane bwo ku ntwaro y'icami bwari bwiza cyane gusumba ubutungane bwo mu ntwaro za repubulika n'intwaro za demokarasi, kuko abashinga ntahe bakora akazi kabo bakubahiriza n'ubumuntu bwabo n'ubushinga ntahe, abarundi bagasangira kabisa gahiye, udohotse akanyerera bakamusubiza mu murongo, bakamuhanura cyangwa mbere bakamukebura bakamuhana, iyo yanse rwose baramuhana, baracana amande ku bakoze amakosha. Ibara rero riho ryagiye kugwa muri ibi bya demokarasi, niho ngomba kuza kugira nishyure ikibazo mwambajije kijanye n'ubutungane buhabwa abakenyezi n'abigeme. Ubwa mbere demokarasi ya Forodebu ubushinga nta nacyo babuvuga ko, ariko nta nicyo babona kuko bari bahejeje kumena ibanga abari baratiwe nk'abashinga ntahe. Hariho bamwe tuzi canke bamwe bavugwa ko bataye ibanga ry'ubushinga ntahe bagasesa amaraso. Iyo rero umuntu ashesha amaraso ubwo nyene ubushinga ntahe abaje kubutakaza. CNDD-FDD itashe yoyo yarabigoroye neza, ibikora ku mugaragaro, iravuga yuko batemera ubushinga ntahe kandi ko atazopfa babaye abashinga ntahe, ko ari cyo gituma bo biyemeje kuba abagabo badashobora kuba abashinga ntahe. Ibi mvuze nibo babyivugiye, si jewe ndabibavugiye. Kubera iki? Bashesha amaraso ntibo bashinga ntahe, baruciye neza. Uyu munsi rero baramutswe ingoma, baramutswe igihugu, nico gituma tabutungane buri mu gihugu. Navuze nta butungane buri mu gihugu cy'u Burundi. Reka ndababwire nkuko nari mvuze ngo uyu munsi mwari mumbaje muti uyu munsi mubona gute ikibazo kijanye n'ubutungane buhabwa abakenyezi n'abigeme. Reka ndabakarorero. Mwibohero hari witwa Sandra Muhoza, baherutse kumupfunga bamwagiriza yuko kuri WhatsApp yavuze ko mu Burundi leta yazanye imipanga. None uyo muntu ko ari umukenyezi, ubu by'ukuri bamupfungiye iki? Leta mwarigeze mwumva ivuga ko atamipanga yazanye? Bivuga mu binyamakuru, bivuga no mu maradiyo. Ntibavuze ingene iyo mipanga yaguzwe, bakavuga niyo mipanga ingene yinjiye mu gihugu, bakavuga n'ingene yatanzwe, ubu yageze imwe yageze muri Kongo, bakavuga n'ingene muri Kongo iyo mipanga iri kiratema, bakabesha ngo igiye gutema amashamba baronka aho baca abasirikare kandi igiye gutema abatutsi muri Kongo. Kubera iki batofata ayo maradiyo yabivuze canke bene ayo maradiyo aho baje gufata uwabitanze kuri WhatsApp? Ubu rero uwapfungiwe iki? Umwe wese niyibaza icyo apfungiwe. Abarundi muze mwemere tuvuge ukuri, ivyo byindi byo ku ruhande tubireke. Uyo mudamu Sandra Muhoza apfungiwe iki? Reka tuvuge kumumenyesha makuru Floriane Irangabiye. Floriane yafashwe azira ngo yatangaje ibintu ku maradiyo. None Floriane Irangabiye ni umukozi wa radiyo, yakorera iradiyo Igicaniro, yari umujurnaliste. Iyo radiyo irafise beneyo, irafise amategeko yemera gukora cyangwa irafise kwikora. Ni gute ufata umujurnaliste atanze amakuru kuri iyo radiyo ukamufata ukamupfunga ukamwagiriza biriya byaha byo guhungabanya umutekano w'igihugu kandi yari umukozi mutoya? None ko yaca amahera akora akazi, abamuhaye akazi barahari, kuko atari bo bobazwa ibyavukiye kuri iyo radiyo, kuko atari bo bobazwa ibyo Floriane Irangabiye yatangaje iyo babikuye. Kubera iki bahohotera Floriane bakamupfunga, mbere akabuzwa n'uburenganzira bwo kwivuza rimwe na rimwe? Umurundi wese navyiyumvire. Ibyo bindi by'agafinyi no kugenda mworosha ibintu mubireke, umuntu wese atangwe kwiyumvira kandi avuge. Imana yaturemye duha umunwa kugira tuwukoreshe mu kuvuga, kandi iyo uvuze birafasha abatari bake. Emerienne Sibomana umudamu
yakora ku ishuri kuri Kristeruwa yo ku Mushasha, umupadiri ariyo diretere w'iyo shuri, umuyobozi w'iyo shuri, yirirwa arasambanya abana b'abakobwa biga kuri iryo shuri. Merienne Sibomana yari umunyamabanga wa padiri, no kuba secrétaire w'iryo shuri, atanga amakuru atabariza abo bana ko bakorerwa ivyamfurambi n'umuyobozi w'ishuri ariwe padiri Rora Ntakarutimana. Rora Ntakarutimana ko aho yofashwe haca hafatwa watanze amakuru. Sibomana Emilienne yatanze amakuru ku igenekerezo rya 27 ukwezi kwa mbere umwaka wa 2023, itariki 8 z'ukwa kabiri uwo mwaka nyene bamutaye muri yombi baramufunga, n'uyu munsi aracari mu ibohero. Teje y'Igitega ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024 bamuciriye urubanza rwangondagonde warundi rucibwa n'ubutungane bucira inkonda yuko yofungwa imyaka 5 agatanga n'ihadabu y'imiliyoni 5 z'amafaranga y'u Burundi. Mu gihe adatanze iyo hadabu y'izo miliyoni 5 agaca apfungwa imyaka 25. Ngaho mbwira ubwo butungane ibi bivuze iki? Napfunzwe n'icyaha yakoze, apfunzwe n'umuntu tutazi ariko akomeye wo muri CNDD-FDD. Reka tukiri ngaha tubumvishe ingene umukuru w'igihugu nawe adufasha kurira ariko ariririsha, kuko arasubasha bwo kubigorora, aho avuga ko umuntu ashaka gupfungirwa ubusa, umuntu akabwira undi ngo amufungire umuntu atabaje no gutohoza akamufunga. Uyu rero Emilienne nawe yapfunzwe muri ubwo buryo Barisito avuga. Reka tumutega amatwi tumwumve. Ndakubwira abantu bakoze kirungurira ku mutima n'abacamanza ko basezerana bararunguriwe n'abanyagi turarunguriwe. bavuze bati kizigororotse ukumva yuko uwo muntu akwiriye nabi, bagacagenda baravuga ngo uwo mugese kuva muri vugisha ukuri nyakubahwa Evariste Ndayishimiye. Emilienne Sibomana apfunzwe yatunze agatoki umuyobozi w'ishure asambanya abana ku nguvu, afata abantu ku nguvu. Ico ni icyaha gikomeye ku isi uyu munsi kitanababarirwa, kidatakaza n'igihe. Akaba ari wapfungwa mu gishingo cy'umuyobozi w'ishuri kubera gusa padiri ari umusende CNDD-FDD. Umbwire Sandra Muhoza icazira, numbwire Florian Irangabiye umumenyesha makuru ico bazira. Uvugishije ukuri hari kintu atari ko abatuzi, izo sizangondagonde baciye bacibwa uri kuravuga. None wowe usubira inyuma ukabaza cyangwa kurikirana nkuko tonugendera abanyagihugu, ukagendera nabo bapfunzwe ukabaza amakuru ko dufise amakuru ko nabo wapfunguye base kubarekura b'abarundi bapfunge mu busho mu mpimba mu mabohera atandukanye, ubarekura bakanga kubarekura bagusunza inguvu cyane we kinyuma ukavuga uti nibagumeyo kuko n'abatutsi. Nukuri reka tukumvirize neza ubana bivuye n'ibindi, kuko iciza cy'uyu munsi ibintu muvyivugira atawubajije bigatuma haboneka umuco abakekeranya ko atacumu bamariye mukavyivugira hama baca babona ibiri kubiraba bako. Umenga ahubwo ugiye mwibohero kandi ariho ugiye kwidegenza neza, urazi gusanga umenga abarundi bose barafunzwe kuko avuga ati jewe nanenga ntazo gakwitwara jewe ndabona abantu bitwara iwaje ku munsi, jewe ntabana narenganijwe ugasanga umuntu yafunzwe niye nakwiye gufungwa. Aha nirigana ko nino bamwumva zaraye ntereko n'abaprofeseri none uyu nawafunze wiki mbabwira mbwira itegeko mufungisha. Waragowe kabisa, waragowe. Umuntu bagera aharena mahera ujya uyo bagacagiruka uheruka bamufungiye kugira abikanga bagacafunga. Ariko akantu gaharaye rero gakomeye ngo ngomba ko
ngo niko ikaze doko bagashaka mu ibohero ugasanga n'urupapuro kora bandikirana n'ubundi ubu hasigaye aho bazana bagaha amahera n'umuntu umuprokirere hariya bamumfungiye urumva bafise cyo kuri iyo kima ubu umuprokirere yaraje n'izo kima bavuga zako yaraje ariko bagashaka mu igerezo je mushikaho ntabwo twafunze je numva abo bantu bari mu mwidegerezo nk'uko rero bivuga uravye ku bijanye na Sandra na Florian mbere hari n'undi mudamu yitwa Gloriose Karegwa Kamikazi yarahuvye aranyerera ku munwa aratukana sigikiye abantu batukana atuka fami ntwari ko anyonyera nk'inkware ico gihe yarafashwe arapfungwa apfunzwe gushika uyu munsi nta butungana arigira aronka umushikiriza manza yamusabiye gutanga ihadabu ry'imiliyoni 610 nibaza ko wamusabiye gutanga izo miliyoni 610 nawe nyene atani nusu yayo arigira abona mu ntoki naho yorara ariba gute nkuko uvuga ko birgo bariba icya kabiri ndakeka ko mu mategeko y'u Burundi atahantu na hamwe haboneka itegeko rivuga ko umuntu atutse uyundi ariha amande nkayo icya gatatu ndibaza abo muri fami ntwari abo badamu boba biyumvira cyangwa bakaraba iby'abagabo babo birgo baratuka abandi Kenny Claude n'umugabo boba barakwirikiye bararaba ibyo atuka abatutsi boba barakwirikiye barumviriza basanga ibyo avuga ni sawa gute uyu mudamu bo mupfunga bakamuheza mu gasho bakamwima ubutungane none ubu koko Gloriose Karegwa Kamikazi yavuze nabi kuruta wavuze ngo ashaka umutwe wa kaburimbo ngo umuzane atanga miliyoni 5 ubu muvugishije ukuri ndafise icyaha gikomeye hagati yabo ko yidegembya ko atwara umugambwe ko yirirwa aragira amanavete mu gihugu cyose ubu uyu Gloriose Karegwa n'abo badamu babiri Sandra na Florian ubu barusha ibyaha abarungika abana b'abarundi kuri songoye muri Kongo batigeze barahirira gukorera ikindi gihugu bariko barahiriye gucungera imbibe z'igihugu no kurinda umutekano w'igihugu n'abanyagihugu nibaza ko mukwiye kwikubita gashi kuko ibi birabaraba kandi cyane ibijyanye rero n'uyu Emerienne Sibomana we biratomoye birarashe nk'uko uvuga bishobora kuba batanze igiturire cyangwa babwiye procureur ati pfunga boha kuko tuvugana urubanza afise dossier RPA 33 itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu yaratsinze ubutungane butegeka yuko atsinze ko agomba kurekugwa gushika ubutuye turakora kino kiganiro aracyari mu ibohero ari gukora iki ko yaratsinze mu mupfungiye iki ubundi gutsinda ntibihagije agomba gutsinda amaze gutsinda uyo mupatiri nawe akinjira mu ibohero akabazwa ivyo yakoze kuko makuru arahari mutabikoze ivyo ngo ubutungane bubikore mumenye ko abantu bacira urubanza na ba procureur namwe bayobozi umuyobozi mukuru perezida niwe utwara ubutungane ibi bintu birikwazwe kandi muzobibazwa ariko ubundi ndibaza nyakubahwa perezida ubwo uyu mupatiri yaba yabikoreye umwe mu bana bawe uba bayidegembye cyangwa bapfunzwe bariya abana yabikoreye n'abana bawe urabajejwe ni wowe perezida ni wowe ujejwe ibibazo byose by'abarundi kuba rero umureka akidegembya ugapfunga inzirakarengane ko yamudomye ku rutoka akamwerekana agatabara abarundi kazi ibi nivumwe aya n'amaraso kandi amaraso arahuma nawe warabivuze reka nabikwibutse ko wavuze ko amaraso ahuma uvyumve aya maraso arahumira abantu arahumira abandi ayo maraso arahuma kandi ntagera atabahumiye tabara abarundi baragowe bararushe umva uko wavuze ngo
uzukora ibindi byaha byose usiga inyuma icyaha cy'amaraso kuko amaraso arahuma amaraso n'umuvumo. Urakoze. Amaraso arahuma, amaraso n'umuvumo, kandi birirwa baricira abantu busa ubona ukabarerekera ntubamire, ayo maraso acaja kuri wewe. Bari abana bononera ubuzima bakononera kazoza, bari abana babajejwe, ibyo utabikozwe n'umuvumo uzoguhumira. Niyo mpamvu ndakusaba ngo urabe ukemura iki kibazo gitumbereze, uyu mupadiri abazwe ibyo yakoze, uyu mupfasoni arekugwe. Kuri mwebwe mwambajije ko ibyo butungane aba ani bakeya ndababwiye muri benshi bapfungiwe ubusa, bamwe batsinze bikanko barekura, nk'uyu Madame Merienne arapfunzwe ariko yatsinze urubanza itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka, baranse kumurekura. Abandi nabo bacira izango ndagonde nk'uko Varisito abivuga. Rero nta butungane mu ijambo rimwe uhabwa abakenyezi n'abigeme mu Burundi. Ngatera kamo abadamu n'abigeme muri benshi mu gihugu bavuga ko muri 60 kwijana canke byo binarenga. None ubwo bwinshi bwanyu bubamariye iki? Ni muba abapatriote. Mu Burundi turafite ikibazo cya patriotisme. Nta barundi biyemeza ko abapatriote, kuko niyo mpamvu uno munsi usanga bakoze genocide yemejwe na Nations Unies, usanga bisha abantu ku mitumba. Uno munsi aribo bafata ijambo mu gihugu. Uno munsi bakavuga ngo botorera inyishu z'ibibazo bihanze Uburundi n'abarundi ndetse n'akarere, ngo bo muri mubazitorera inyishu. Abo bantu bakoze amaraso, bakora genocide mu gihugu cy'u Burundi, harimo n'abakoze genocide mu Rwanda. Twarabonye mbere mu myaka yahera imitahe yabarondera abarenga 600 barondewe n'ubutungane bw'u Rwanda. Abo bantu mwokumva bofasha iki u Burundi? Mwibuke yamanganyati ngo ni ibiganiro bya Arusha harimo J7 na J10. Uyu munsi imigambo ya J7 yari y'abahutu, J10 yari y'abatutsi. Mugona agenda babwire ngo uyu munsi tuvugana iyo migambo ya J7 na J10 bariko barondera ingene ngo botorera inyishu ikibazo cy'abarundi. Nukuvuga ngo bariko basasira indava ikinyoma kugira ngo abakoze genocide muri 1993 nazo bigera hagira ubazwa, abagize kudeta bakicu umukuru w'igihugu ntazogere numwe abazwa, bagomba ko kuri kunyegezwa, ariko ntituzobibemerera na gatoya. Nagira ndababwire ko abakenyezi bahagurukiye rimwe bagahagurukira agateka kawo. Nagira ndababwiye ko n'amategeko abaraba bonye n'ubwabo yo kwigwa agashigwaho kugira ngo bikingire bakingire n'abana babo. Kuko uyu munsi nimba hatwara abategetsi batitaye ikibazo cy'abakenyezi n'abigeme ku rugero rungana gutya, nagira ndababwiye ko namwe mwitwa ngo murumvikana naho mukiriye. Twarumvise abatambukanye canke abadamu b'abantu bakomeye mu gihugu. Hari uwahunze bamukatisha intoki ku kibuga cy'indege cy'Ibujumbura, yarahunze. Baravuga ati umugore aragiye, bahamagaye umugabo wiwe ati ndabingize ntarengaho, baramugarukana. Uyu ntafunze cy'amaso, nafungiye mu icy'amaso. Ibi rero abakenyezi mwari mukwiye gufata kuba muri benshi mu gihugu mukabibyaza umusaruro, mukwanka akagahotoro mukorego cyane mukabategera mu matora naho bitora tubizi. Ariko mwovuga muti natwe turatanga umukandida w'umudamu tumutore aje imbere. Uburundi ntibuzokwigira buronka amahoro mu gihe abantu bazoja mu butegetsi bazobwirwa ibyo bavuga n'ibyo bakora. Uburundi buzoronka amahoro n'umutekano mu gihe Uburundi umushikiranganje wa mbere abaye umukenyezi, leta ikajamwo abakenyezi benshi n'abigeme, ugwaruka ruvugwa ku munwa rugahabwa ibibanza muri leta no mu nama nshinga amateka, kugira ngo bo bafise kazoza kari imbere atamaraso bari ku ntoki zabo bacungere iby'igihugu ntibice mu myanya y'intoki bigende babona. Naho rero mvuga nti abakenyezi n'abigeme ni mwikubita gashi muvugane, mumenye ko kugira ngo muronke ubutungane, kugira ngo muronke agateka kanyu mu Burundi, nuko CNDD-FDD niyo migambo ya za J10 na J7 itabiriho, kuko byabo byaramaze kunanirana. Tubararikira yuko
mwese hamwe mushobora kuza mu runani rwa URN hitamo neza iyo mbereye umuhuzabikorwa kugira ngo duharanire twese ko ubwigenge mu Burundi bubaho bukava mu nzandiko bukaja mu ngiro. Abakenyezi bahabwa ijambo. Twe tuvuga tuti ibibanza by'umukuru w'igihugu n'imigambwe byateje ibibazo mu Burundi, abantu barahona. Ibyo ntibikenewe mu Burundi. Mu Burundi hakenewe se barundi na leta itunganya by'igihugu mu buryo bwa demokrasi, hanyuma abarundi bakabaho neza. Kandi iterambere tujamo tukaryumvikana, leta ijaho igakurikiza ibyo twumvikanye nk'abarundi. Aho niho tuzova mu kaga turimo. Bitabaye uko umwe wese azana ivyumviro vyiwe ashira ngaho, bamukuye baca bazana ibindi vyumviro byabo, ntituzokwigira dutera imbere. Hazotera imbere akagwi kari ku butegetsi nk'uko kamaze imyaka 19 kimba ubutare, kimba izahabu, gashorana ikere, bavango na mahese, hanyuma babonye ikibazo cy'umutekano kibananiye, ikibazo cy'akarere kibananiye kubera ibibazo bitayemo, bagaca bavango batoye ubutare kugira mu bakunde mwumve ko mugira mukire, ahubwo mugira mupfe mutabavuye inyuma. Nkaba rero shimiye abampaye iri jambo, shimiye nawe unyumvirije. Murakoze. Apozo Benantungwa nayo turagushimiye, ndetse dushimira namwe mwese mwabanye natwe mwatwumvirije, tubabwira duti amahoro y'Imana abane namwe, ndetse tubararikira no kuzokurikira ikiganiro gikurikira hano kuri radio televiziyo Inkinzo, aho umutumire wacu twari turi kumwe uyu munsi azogaruka kuri bimwe mu bibazo by'ubutungane bw'igisirikare n'abasirikare muri rusange. Amahoro y'Imana abane namwe, mugira mu bamwubahwe. Murakoze.